Þú ert að hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld með gesti frá Hæli. Já, sportþáttir með ykkur einn á þessu þriðjudagskvöldi klukkan orðin 11 og við erum komin yfir í handboltan og það handbolti.org sem er með handbolta spekina þessu sinni og það Jón Oddur Hammer sem þeirra fulltrúi og það var ekki svona rólegt lag, bóilag held ég í fyrsta leik F og Hauka, það nokkuð þetta ekki? Nei, það að segja að það hafi verið svona skrítin leikur þar sem að Haukarnir hafa náttúrulega unnu alla leikina ég veitur gegn FH en á því var breyting ykkur kvöld og FH-angarnir mætti einhvern veginn miklu tilbúnar í hennar leikandur en þeir hafa sýnt í vetur já. Og hreinlega bara já, bara völdu yfir Haukarna Allt annar bragur yfir sem já, FH-liði, eru þeir bara konir já, til að sína þess að ætla bara gera allir að titlinu og náttúrulega erfitt að segja náttúrulega fyrsti leikur af kannski 5 leikja rimmu sko en ég spái því eftir þannig að leika þetta fara nú í 8 leik og þannig að FH-angarnir eða Haukarnir, ég þarf nú ekki að spá til það hvort liði fara að leið sko en Haukarnir eiga helling inni og eins og Patrik og Jóhannesson orðaði vitanlega við okkur eftir leika þetta var ekki svona spilamerka sem að liði hefur sýnt í vetur svo Og ég sammála með því að því að Haukarnir hafa verið bara besta lið í vetur og búin að taka bikarmeistaratitil til og eru deildameistarar og þeir eiga hellinginni eins og Patrik sagði í vitalinu sko. Já, nokkulega. En svo hinum megin þá já, vinna eyjamenn Val í fyrsta leik 32-28? Já, það líka IPVF fyrir voru sterkara allan leikinn í dag og eða í kvöld og það einhvern veginn þessi tvö lið hafa svona kannski komið eitthvað mest á óvart sko, í vetur þetta náttúrulega mikið breytt lið frá því fyrra og náttúrulega Ólafur Stefánsson að stýra liði þessi fyrsta skipti sem þjálfari og hefur gert það bara nokkuð vera hann byrjaði svo sem ekki vel með lið en það hefur verið svona stríðandi liðinu í vetur og hann búin að sýna það núna í síðustu leikjum að þeir eru til alls líklegir og eins eyjamenn þeir náttúrulega eru með öfluga leikmenn og þarna Robert Aron kannski fremstur í broddi fylkinga það og það 10 merki kvöld og þannig að þeir eru til aðs líklegir og svona þú má ekki gleyma því að þeir eru með frábæran þjálfara Gunnar Magnússon sem að gera þessum tíma háka og bikarmeistarinn til að mynda þannig að þetta verið mjög spennandi útlæstakefni og á mínu mati þá er þetta svona einhvern veginn öll liðin sem að gætu gert allir á titli sko Já, okkurlega En hvernig, ég hef nú ekki kynnt mér það, en þegar nýliðar koma svona upp og segjum sér dæmi uppi og aðferða Íslandsmeistar, veistu eitthvað til þess hvort að það hefur gerst áður? Heri, ég þór hún ekki að fullir það, en ég reiknaði með því að það hefur ekki gerst áður, sko. Ég þór ekki að fara fullir það í þessu samtali hérna. Nei, nákvæmlega. En... Svona ef ég fer aðeins hérna stuttu áður við förum áfram í úrvastil Karla að spá og speklera í því að hérna kvennamegin, þar er já þar eigast Valur IP Vaff við Akkurat og stjarnan að gróta hinnu einvínu undanúrslitin í kvennabóttanum hefðast á morgun það stjarnan þegar gróttu í heimsókn í mýruna í Garðabæn og svo á sumardaginn fyrsta og fimmtudaginn þá heimsækja eigastúlkur valskonur og gróttjóðstendunar koma óvart núna í áttalegi útlutunum og slóðu þá út ríkjandi Íslandmeistara fram Já. Og það kannski svona spútnik liði í ár, gróta og svo náttúrulega eigastúlkunar og valstúlkunar í hinu einu sko það verður fróðlegt að sjá hvernig þessi leiki fara ég reikna nú með því að þetta verður óvænt þennan megin í ár Það þið nú ekki leiðilegt að fá gróta upp í að fá mætast í úrslitaleik, það myndi alveg skella öllum spekkingum alveg til hliðar. Já, og svona breyta hefðina þess. Það náttúrulega, þetta hefur náttúrulega tíkast undanfarin ára, þannig að valur stjarnar eða valur fram, þannig að það væri svolítið gaman að fá önnur lið inn í það og einmitt þessi tvö lið eru búin að styrkja sér mikið og það að kvenna deildin er orðið mikið sterkar og hún varir að vera, þetta er ekki bara þessi þrjú lið, þetta er orðið alveg 5 lið í dag. Já. Og það er miklu skemmtilega að fylgjast með því ég mitt sko
meiri spenna á toppnum. Það ekki þúst það ekki þetta þessa einstefna raun að vera hjá Val sko eins og hefur áður verið sko. Nei. Náður eitthvað að fylgjast með 20 ára landsliðinu hjá kvenna liðinu eða helgina? Já, ég fylgdist nú bara með því svona með öðru auganu sko. Ég hérna var upptekinn sjálfur og en þetta flotta stelpur og hérna og eiga framtíðina fyrir sér raun að vera sko. Ég hérna hef svo sem ekki mikið meira það að segja því sko ég þekki svo sem ekki mikið inn á hvernig þessu leikir fór í það um helgina. Nei. Og hérna og hef ekki nóg að kynna með það nóg vel. Ef við förum aftur í þessi Ólisteild Karla þá ja var þessi deild þetta var maður lítur aðeins til baka þá var þetta mjög skrautlegt leiktímabil. Já. Þetta réðist nú ekki fyrir en bara í síðustu umferðinni hvað lið fór inn sem fjórða liðið í úrslitakeppnina sko. Og eins með botnbaráttuna sko. Það réðist nú ekki fyrir en í síðustu umferðinni hvað lið það var sem að færi í umspilum laust sæti í deildinni sko. Og náttúrulega var hlutskipti í ringa spilum þetta sæti í deildinni og þarna og framararnir sá betti með sátt ennið þess að voru í leikistöðu fyrir síðustu tvær umferðirna með tryggjast og fórskot á F-angana sko þannig að raun og veru hefðu þeir bara þurft að vinna eitt leik sko þá hefðu þeir verið áfram í úrslitakeppni en þeir töpuðu báðum sínu leikum og F-a vann sína tvo þannig að F-angarnir lömuðu sér inn í úrslitakeppnina En að fyrst til Karla, já, það umspilsleiki núna? Já, akkurat. Og það verið mjög spennandi að fylgjast með því. Ég náttúrulega stjarnan þeir eru með hörkulið og þeir getu verið skrýtt þess að liðanum í Ólisteild Karla. Og gróta, ég tel nú að þeir sem eru aðeins veikari heldur en stjörnilið, það reyndar útlið og verið gaman að fylgjast með þeim þegar framlega stundir. En ég reikna með því að íringarnar þeir vinna þetta einví gegn gróttu og halda þar með sæti sinni deildinni og þar með tryggja háka á leiðinni sæti deildinni því að þeir eru náttúrulega fara ekki beint niður bráttur að hafa endað einungjus með 3 stig á botnum deildarinnar í jólasteildinni í ár þannig að þetta eru raun að vera í höndum íringarnar hvort að háka á heldur sætinu sinni ekki sko Þannig að mér finnst þetta rosalega furðulegt fyrirkomulag reyndar, hvernig þetta sett upp. Já, það eru margir einmitt búin að, já, finnst þetta voða ruglislegt, en það ávíst að bæta úr þessu á einhverju ástingi? Já, það verið gaman að sjá hvernig þessi verið breytt, þannig að búið ákveða þetta núna, þannig að þetta verður alltaf svona núna þetta árið. Mm-hmm. Þannig að verið fróðlegt að sjá hvernig þessi verið breytt og hvernig þessi verið háttað þá á næsta ári. Menna, hvort að það farið þá tvöli niður sem sett í staðan fyrir eitt og það farið þá tvö beint upp sko, maður veit ekki það verið gaman að sjá hvernig það verið en mín skoðun svo að mér langar að sjá aftur eins og þetta varið náður að áttalega úrslitakeppni og sem sett mann man bara eftir þessu inn í gamla daga þegar að úrslitakeppni var þannig þetta var náttúrulega lengri keppni og hérna og það var vel sótt manni ekki árandum og bara meiri spenna í þessu, þú veist, að hafa átta lið, þú veist menna, og það alveg, eins og hefur sýnt í þessum útlendakjörnum undarfarinn ára þú veist, þáttur að liði hafni fjórðarsetti, þá, þú veist, geta þeir alveg unni titilin, sko þú veist, af því að þetta eru að vera bara ný keppni þegar að, þú veist, farið í útlendakjörni, sko þá þáttur að deildin sig búin, sko og það einhvern veginn eins með bikarinn, þú veist, getur aldrei einhvern veginn stóla á hvað lið sé sterkast þar af því það alltaf eitthvað óvænt sem kemur upp þar sko. Okay. Mér finnst það vera eins í úrslitakeppninni eins og er í gangi núna sko. Þannig að mér langar að sjá áttalega úrslitakeppni eins og var. Það er þið fróðlegt að fylgjast með því. Já, það verið mjög gaman sko. En nú er verið að fara að fjölga liðum allan eins og það er verið að tala að það kemur eitt nýtt lið í Ólisteild kvenna en hvað gerist til dæmis ef að fjölga liðum í fyrst til karla núna? Leiktíð. Já, það er náttúrulega var fjölgun í fyrra, náttúrulega káeringandi komið inn með lið og íhjá líka mm-hmm. og þeir hafa nú sýnt að sem sagt þessi tvö lið sem kom upp í fyrst eldina sem sagt þeir höfnuðu þarna að með minnir í 5. og 7. seti káeringandi er í 5. og íhjá í 7. seti í fyrst eld, þannig að það eru fullt af leikmönnum að núti sem að veist, geta að spila handbolta og einhvern veginn kannski
fá ekki kannski að njóta sér með sinni uppbyldis félagi þannig að mér er frábært ef að lið geta blásið til leiks og vera með í fyrstildinni sko og það einhvern veginn gerir það verkum að sett, kannski þetta fjölga enn meira eftir nokkur ár og þá kannski fá að sjá þess að áttalega úrslitikefni sem ég kom inn á þetta Nákvæmlega Þannig að það var ekki fróðið að sjá það En ef ég myndi láta að henda þið núna beint í sjóin og hvaða lið eru að fara að mætast þarna núna bara að komast upp í úrvalsdeildina? Hvaða lið eru að fara að mætast? Ja. Það sem sagt, í öðru einvíinu þá er það Stjarnan Selfoss og í hinu einvíinu þá er það IR Grótta Já Og Þór eru eitthvað að spá í þessa leiki? Sko, Stjarnan Selfoss, þetta er svaka rimma, sko, að mínum mati og selfsýnsingarnir síndu það nú bara núna í síðasta leika móti afturhaldingu að þeir eru til alls líklegir og voru bara ofnir að vinna ekki þann leik sko og fara með ef þeir hefðu unnið þann leika þá hefði stjarnan farið beint upp sko en ekki afturhalding sko en það sem að ég spá í þessu, ég spá í því að selfsýnsingarnir þeir taki stjörnuna og ég spá í því að íringarnir þeir vinna gróttu og fara með tryggja sætið sitt í deildinni og háka á í leiðinni Já Það mín spá En í Úlfarsdeild Karla er eitthvað hægt að segja með hvernig tímabilið búið að vera? Það rosalega erfitt sko, menna, eins og einvíð FH Haukar Haukar FH eins og í kvöld sko, menna, FH ávinni sýndu bara allt hana leikana þeir hafa gert sko, í allan vetur og voru aggressífur í 60 mínútur og ég veit að, þú veist, að haukarnir eiga hellinginni og ef þeir sýna sinn leik á 50 daginn kemur og F-fangunni sýna þennan leik sem þið gerir kvöld þá fáum við að sjá svakalega leik núna 50 daginn, sko og ég ætla bara að vona það að fólk fjölminni í krikann af því að þetta eru leikinni sem að þú veist, húsin eiga að vera full á þessum leikin, sko það bara þannig og stemningin og hitin í þessum leikin hefur verið gríðalegur gegnum árun og leikmenn liðan og þeir hvetja fólk til að mæta völlin og töluðu við með eftir leik og vilja sjá sem flest á völlin og ég mynd bara mynda þessa stemningu því að þú veist, ef ekki núna þá aldrei sko. Minnst það mjög sniðut hvernig er voru að setja upp í úrslitakeppnina og umspilið þarna með Valur IPVAF leikina Já, ég samanlæður því ég tók bara eftir þessu á hann að þeir alltaf samtvinna hvernig á kalla sko. Já leikina og það mjög stöðt alveg magna hvernig þeir alltaf stillið svo upp því þetta í raun að vera mínum augum bara eins og svona bikar helgi í höllinu sko og mjög stöðt bara frábært að liðin geta komið sér saman þetta Nókala. En eitthvað svona í lokin orðin við sleppið þér? Eitthvað í lokin, já ég var nú ekki búin að spá náttúrulega til eins og í Ólistir kalla ég þor ekki að spá í rimmuna F.O. Haukar mm-hmm. en ég spái því að þetta fari oddaleg þar Og ég spái því að Valur muni koma tilbaka núna í næsta leik gegn IPVF og í kjölfarið fá að sjá spennandi rimmi þar líka og ég spái því þar líka að það fari óttaleg þar þannig að ég þóri ómögulega að segja til hvaða liða verður sem mætast í úrslitaleiknum því. Ok. Það mín loka orðhaldi bara. Já. En handbolti.org, þið fylgið þessu öllu eftir eða ekki? Við fylgjum þessu eftir og reynum að gera eins vel og getum og hérna við erum með, já, skautan á púlsinu með sem að segja. Já. Þakka þið kellaði fyrir spjallið Jón Oddur Hammer Já, herri, takk sem ég leiður svo, standið þú vel Takk fyrir Já, bless, bless. Já, fara ekki langt, við viljum að fara í körfubolt spjall núna eftir smástund það nonni hjá karvan.is Og þetta byrja maður að setja FH lagið af stað fyrir FH-ingana sem að unnu nágranna sína í kvöld Rút bustu þeim Svo að heyru við komum fagnandi með IPVAF Þóðindar blás í mót Ekki hót Það okkur stöðvar Við höfum efðina Hæfileikana Við förum lengra Og saman öskru við á F.H. Saman öskru við á F.H.
sigurs Og saman öskru við á FH Saman öskru við á FH Fram til sigurs